Dyma Robles at Aaron Williams yn troi tu fewn a'r ergyd yn wych ond yr arbediad yn well gan Webb. O hyfryd gan Aaron Williams i greu y lle ymyl y cwrt cosbi, yr ergyd isel, ond yna Lewis Webb yn ymestyn i fraich chwith ac yn arbed yn ardderchog. Gossett at Bradley. Bradley yn troi yr amddiffynnwr yn croesi'n dda mewn i'r canol ac yna Mark Williams! O taran o ergyd gan Williams ymyl y cwrt cosbi ar yr hanner foli yn dal i'n bert ond heibio'r nod. Caernarfon yn clirio a'r camgymeriad yn cyflwyno'r bel i Zach Clark. Clark yn ergydio'n isel a mae'n arbediad da gan Andy Wycherley. Cyffyrddiad bach da fanna gan Rob Evans. Robles at Matty Jones. Jones yn croesi mewn i'r canol! Ac Aaron Williams sy'n rhwydo dros y Robinied. Symudiad hyfryd lawr y chwith a'r croesiad yn un arbennig gan Matty Jones. Neb wrth ochr Aaron Williams ac ar y foli yn curo Lewis Webb. Williams yn codi, yn bwydo Robles, mae'r bartneriaeth yn un dda, mae Robles i troi i ddyn yr ergyd isel yr arbediad yn dda eto gan Webb. Robles yn troi yr amddiffynnwr yn gelfydd ymyl y cwrt cosbi, gergyd isel yn dod â'r gorau allan o Webb. O Williams, lle yn y cwrt cosbi, foli hyfryd yn dyblu mantais y Robinied. Y croesiad y tro hwn o'r dde yn rheoli ar ei frest, yn troi yn yr un symudiad ac ergyd hyfryd. Trod dde i gornel ucha'r rhwyd. Louis Lloyd yn colli'r bêl yn ddiangen yng nghanol ca. A mae'n bedwar yn erbyn dau fan hyn. Zeli Ismael, Ismael, sgwar, Williams am yr hat-trick! Trydydd i Williams, trydydd i'r Robinied, tri phwynt i'r Drenewydd, dwi'n tybio, 20 munud yn weddill, y Drenewydd tair, Caernarfon dim. Bas ymlaen at Oswell. Oswell at y postyn pella ac ar y foli Ryan Sears yn rhwydo'r bedwaredd. Ond mae'n mynd i fod yn seithfed buddugoliaeth yn olynol i'r Drenewydd sy'n dod â nhw yn gyfartal ar record sydd wedi sefyll ers hydref 2004.